Чӑваш Енре географи диктанчӗ ҫырчӗҫ. Кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркеленӗ ҫутӗҫ акцийӗ Раҫҫейпе пӗрле харӑсах ҫӗре яхӑн ҫӗршывра иртнӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Хальхинче пӗтӗмпе тӑватӑ пине яхӑн вырӑн хатӗрленӗ. Ҫав шутра вуниккӗшне Чӑваш Енре. Республикӑра диктант ҫырас текенсемшӗн тӗп лапам йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Миҫе ҫултине, мӗнле пӗлӳллӗ тата кам пулса ӗҫленине пӑхмасӑр вӗсем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме килнӗ. Диктант ҫырма кӑмӑл тунисене пӗр ен пӗрлештерет, вӗсем Тӑван ҫӗршыва тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Тӑтӑшах хутшӑнать, мана килӗшет кун пек мероприятисенче хутшӑнма. Интерес пур ӗҫ енпе те хамӑн хамӑн кӑмӑлсем участвовать питӗ лайӑх. Тӑваттӑмӗш ҫул участвовап. Пирӗнпе пӗрле Раҫҫей регионсенче кӑна мар, тӗрлӗ ют патшалӑхсенче те ҫак диктанта ҫыраҫҫӗ. Германинче, Испанинче, Аргентинӑра, Украинӑра тата Коста-Рикӑра та пур. Чӑваш Республикинче диктанта шкулсенче, районти шкулсенче, музейсенче ҫыраҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ Шупашкарта ҫыраҫҫӗ. Вӗсен хушшинче Чӑваш патшалӑх университечӗ. Кӑҫал та пирмата 500 ытла ҫын килчӗ. Раҫҫей географи обществи ҫак акцие 2015-мӗш ҫулта пуҫарнӑ. Кӑҫал диктанта тӑватӑ вариантпа хатӗрленӗ. Иккӗшне хамӑр ҫӗршывра ҫыракансем валли, теприне чикӗ леш енчи ентешсем, Тӑваттӑмӗшӗ онлайн мелӗпе хӑйсене тӗрӗслес текенсем валли. Питӗ интереслӗ, интереслӗ ыйтусем параҫҫӗ. Пӗлӳсем илетпӗр нумай хамӑр валли. Ачасем пӗрле килетпӗр. Эп шкулта ӗҫлетӗп, географи учителӗ. 29 ҫул уже ӗҫлетӗп, географи предметне юрататӑп та ачасемпе кашни ҫулах килетӗп ҫакӑнта. Раҫҫейри чи ҫӳллӗ шыв сиккисенчен пӗрне мӗнле вырӑс паттӑрӗн ятне панӑ? Совет Союзӗ пулӑшнипе тунӑ пӗрремӗш атом электростанципе хӑш ҫӗршывра усӑ курма пуҫланӑ? Александр Пушкинӑн «Я памятник себе воздвиг нерукотворный» сӑввинче асӑннӑ Тунгус халӗ мӗнле халӑх? Йӗркелӳҫӗсем 30 ыйту хатӗрленӗ. Диктант пӗр урок вӑхӑчӗ, 45 минут йышӑнать. Тӗрӗс хуравне пӗлмесен те тавҫӑрса илме пулать, палӑртаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулта географи вӗрентекен Татьяна Ананьева ача садне ҫӳрекен Антон ывӑлне те илсе килнӗ. Арҫын ача диктант ҫыракансенчен чи кӗҫӗнни. Унччен вӑл пӗчӗкрех пулнӑ, но халь те улттӑра анчах вӑл. Ҫавах вулама пӗлет, ҫырма пӗлет, ыйтӑвӗсене хӑех вуларӗ, ӑнланса пыма тӑрӑшрӗ. Пӗр аудиторире вӗрентекенсем, студентсемпе шкул ачисем, ашшӗ-амӑшӗпе ывӑл-хӗрӗ. Вӗсен хушшинче республикӑра чӑн малтан тава тивӗҫлӗ эколог ята тивӗҫнӗ, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче экологи министрӗ пулнӑ, халӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Федор Карягин. 74 ҫула ярса пуснӑ Федор Александрович студентсене пӗлӳ памалли кашни самантпа туллин усӑ курать. Кунта хӑйне кӑсӑклӑ, эппин ҫамрӑксемшӗн те усӑллӑ ыйтусем пулни Ӑна ҫулсерен диктант ҫырма хӗтӗртет. Кунта анлӑ пӗлмелле, географи анчах мар, историне пӗлмелле, литературӑна пӗлмелле. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен унта вӗсем анчах пулмарӗҫ-ха тата унта психологи таврашсем те пулчӗҫ ыйтусем, да, литература. Ҫавӑнпа тӗрлӗ енлӗ географи обществинче пулас тесен тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ пулмалла. Иртнӗ ҫулхи диктант пӗтӗмлетӗвӗ Раҫҫей ҫыннисем географине виҫҫӗллӗх пӗлнине ҫирӗплетсе панӑ. Чӑваш Енре ку кӑтарту кӑшт пысӑкрах. Пӗлтӗр тӑххӑрӑн 100 паллӑ пухма пултарнӑ. Пӗрремӗш ҫул ыйтӑвӗсем ҫӑмӑлтарахчӗ, иккӗмӗш ҫул вара йывӑрланнӑ. Кӑҫал ку ҫыракансем каланӑ тӑрӑх тата йывӑртарах. Апла пулсан та пирӗн Раҫҫей шайӗпе пӑхсассӑн балӗсем пӑрт пӑртак ҫӳлерех пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр те пирӗн пӗр пӗрре-икӗ балл ытларах лайӑхрах ҫырнӑччӗ. Географи диктанчӗ ҫырмалли пӗрлехи кун иртсе кайрӗ пулин те кӑмӑл тӑвакансем ҫитес эрнекунччен онлайн мелӗпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи акци пӗтӗмлетӗвӗсем чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ хыҫҫӑн паллӑ пулӗҫ. Вӗсемпе Раҫҫей географи обществин сайтӗнче паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.